Ama khan etu decision loi kena yate khara kuri ase. Etu time te kunba manu kobo pare, etu MLA kuri kena iphale jabo, uphale jabo. Ami ama la principle compromise kura nai ro. Ama la certificate la principle compromise kura nai ro. Nam badli kurise hola, kapra change kurise hola. Hoile bi Naga nimite regionalism joruri ase, etu strengthen kurina age para jabo kurina, etu te ahi kena sai kena, tita NDPP hobi, etu te Naga kurina regional party kurina, Naga laga manu laga vision, program, policy age loi jabole laga ase, tate ahi kena khara kura ase, to principle change kura nai de. Party change kurise koa laga, principle change kurise koa laga bishi farak ase. Etu para principle tu regionalism ase, etu principle tu change kura nai. Aro etu aji ahi kena ami khan region office tu khuli dise. Democracy te democratic institution thaka tu bishi joruri ase. To ama khan democratic institution tu ama khan Nagaland te highest tu ama khan Nagaland Legislative Assembly ase. Etu hi ama khan la democratic institution ase. Etu democratic institution tu under any circumstances ketia bi khali thakibo naparibo. Democracy la niyam, democracy la system, under no circumstances, etu democratic la institution tu hoile tu always alive thakibo lage. Etu assembly te member tu thaki kena alive thakibo lage. Etu tu bia ahile tu manu etu tu democratic institution na hoi goi tu. Etu election khan na thaki kena etu elected member na thakile etu democratic institution tu nai hoi jai. Naga manu koi thakibo pare, MLA hobo para etu koi ase naki? Nahoi. What is the right thing, what is the right procedure, etu tu hoboi lage. Etu para democratic institution tu thakiboi lage. Foundation banabole laga main base tu, main training ground tu kote para uthi jai? Etu party la platform te etu uthi jai. Party te kiman manu thaki kena function kuri kena ja aha kuri ase, etu hi future te etu ama khan la democratic institution tate fill up kuri kena member kuri kena bohibole laga hi etu ground ase. Etu para kun party, ki party democracy te discipline thakibo aro unity thakibo, etu hi power chulabo. Etu hi society ke, community ke, nation ke age loi kena jabo. Indiscipline party thaka te, party majo te jhagara jhagara kuri kena thaka te, age loi jabo napare de. Etu para ama khan party koi kena aha time te, etu party tu takat hoi kena, discipline thaki kena, united force loi kena, age te jaile tita sob pare. Aro ki ki hole bi stability aro leadership kun lead kura ase bishi joruri ase. Ama khan yate boha photo te hobi, amar la sathi VKO, tai continue apni khan la leadership di kena ahi thaka ami sai ase. Ruling thaka time te bi sai ase, opposition thaka time te bi sai ase. Tai tai la prime time pari kena po poto to age loi jai thaka ase. To etu leadership stability di kena amar khan la constituency de thaka la, etu to hole to loi kena age jaile amar khan constituency la faida hobo naki? Amar khan state as a whole de Rio la leadership stable ase, aro etu loi kena hi age jaile Naga manu karne bhal hobo koa para amar khan sob bi jama kuri kena etu loi kena age jabole laga kora nishina nijor constituency level de bi etu stable leadership tu thakibole bishi joruri ase. Propaganda para party kuribole naparibo, propaganda para election jitibole naparibo. Hosa kotha ki ase, etu hi hobo. Ami ahi kena sai ase. Aji apni khan ke etu sai kena, etu combination tu sai kena, etu jitia laga grouping ase. Etu MLA banabole laga grouping ase. Jodi yate apni khan galti hoise koile apni khan hi misha hobo. Party misha nahobo. Party la leadership misha nahobo. Yate hi galti hobo. Apni khan la candidate bi galti nahobo. Etu para apni khan ekta formidable force ahi kena saise, etu combination tu etu jitibole la combination ase. Etu pura Nagaland bi enika hath para dhuri kena read kuribo pare. Constituency la tu asani ase. Etu para aji apni khan la combination ahi kena region office man Isor logote bi blessing mangise. Yate ama khan la member ani kena khara kuri kena yate iman manu, iman manu ahi kena thaki kena witness kura laga. Bodo manu shita ase, Naga manu karne khara kuribo paribo de. Etu apni khan opor te etu la izzat bukhibo paribo lage. Bishi khushi paise. Ahi kena ekta duita kotha etu kobo para. Aro ji hole bi ami age te koi nishina, democratic institution tu ketia bi khali thakibole napare. Etu tu hole tu complete position te thakibo. Etu para ama khan etu dangor bhul hobo, galti hobo in a democratic system te. Etu para ama khan yate tai la nijor ki time te hobi, ki occasion te ahibi, etu house tu full thaki kena age jabo karne etu call aha time te ama khan ji hole bi tate response ahi kena ama khan bi ama khan la seat loi kena bohi kena chuli jabo lage koi kena aji ahi kena yate apni khan majo te khara kuri kena ekta duita etu kotha kobo para karne bishi thanks di ase. Ami ke invite kura khan bi bishi khushi paise. Aro ji hole bi Isor ama khan ke modot dibo. Aro beyond 2023 te ji hole bi ama khan la etia present leadership Neiphiu Rio tai age loi kena government loi kena jabo. Etu para ama khan bi tate shamil kuri kena kam kuri kena age jabo koi kena etu apni khan logote etu koi di ase. Thank you. God bless. Thank you, sir. Etia ami khan la program next te ami khan la Honorable MLA Sir Y.V. Khawoso ke time di ase. Sobse age te Ishwar ke thanks di ase. Ami khan weeks, days and weeks and months ketia ahi kena region office khulibo paribo, enika bhabi kena prarthana kuri thake tu aji din bhal dise. Bishi manu ahi kena eti program te attend kuribo para bi dikhi kena bishi Ishwar ke thanks di ase poila. Most respected inaugural guest, Mr. Abu Metha, Secretary General NDPP ase, etu ekla nohoi kena Advisor to Honorable Chief Minister Nagaland. Amar laga sathi Honorable MLA Yitachu, ama khan logote ahi dia nimite bishi thanks. Khali aha nohoi kena ami khan logote bhal para kotha koi dise. Most respected Dr. John, Treasurer of NDPP in Nagaland, kotha bi bhal ama khan ke koi dise, bishi thanks di ase. My respect to all the central CB of NDPP who have accompanied our Secretary General. CB majote aro bi tate ama khan laga convener minority wing bi ahi kena ase, convener students committee bi ahi kena ase, convener economic and commerce ahi kena ase, sob ke thanks dia ase. Youth wing, im satu ba ekdom notun notun appointment kuri kena ase, thanks dia ase. Women wing, aro tai majote tai logote kiman aha ase, sob ke dangor thanks dia ase. Itu majote aro bi amar laga thanks Pastor Ahobi ke dia ase, aro Pastor Hukato, Natsumi women khan iman bhal gana kuri dise, aro ama khan laga bhai Inato Asmi, who will be favoring us with a special number very soon. Aro aji amar sathi koi, Itachu koi nishina, aji one of the best gathering ami pabo to manu enika iti satu. One of the best gathering ase naki yate. Yate retired officer whom I cannot mention names, sob naam kobo na pare. Yate bi ase, niche te bi ase. Retired officers khan bishi ahi kena ase. Yate present officers khan bishi bohi kena ase, bishi thanks. Business entrepreneurs initiate kuri kena thake khan sob dikhi ase. Private companies and private sectors te kam kura khan yate dikhi ase. Church leaders khan bi yate dikhi ase. Iman dangor strong women ahi kena dikha, participate kura bishi dikhi ase. Ami laga thanks sob ke di ase. Aro party, NDPP party workers from all the village, aro Zunheboto para bi ahi kena dikhi ase, Dimapur para bi ahi kena dikhi ase, Kohima para bi ahi kena dikhi ase. Sob ke dangor thanks di ase. And lastly, my thanks goes to the media fraternity, both print and electronic media. Kiman jon yate ahibo parise, sob ke thanks di ase. Doctor John aro amela sathi Itachu para ama khan ki hoi ase, kote ase, etu olop koi dia nimite bishi thanks. Ami MLA ase, aji election tu nohoi, hoile bi ami khan bishi deri log pa nai. Aro yate tate election laga tu ite bi announce hua nai, hoile bi election laga wave bishi jaldi pop te ahi kena sob laga mon te tu olop gorom thanda nishina bishi ja ase. Etu karne amar laga inaugural guest ami la piche te ase. Ami tai laga time enika khabo nalage hoile bi, ami koshish kuribo time bishi nalobo hoile bi, ama khan kote ase olop enika kobole mon ase. Shur shur te amar laga dangor thanks loi kena amar Honorable Chief Minister Nagaland ke di ase. Aji Poboto NDPP region khuli loa tu party khan laga kam thakia nai nohoi. Hoile bi tar laga concern khali Poboto laga nohoi, Naga manu nimite dangor concern ase. Hoile bi tate special tai laga bhabina te, tai laga mind te special ama khan Poboto nimite ase naki? Apna khan ke etu dangor biswas kuri dibole mon ase. Etu biswas rakhibi. Poboto manu nimite dangor tai laga mind te ami khan laga bhabina dangor ase. Etu karne aji ami khan etu NDPP region para tu first amar laga thanks tu tai ke di ase. Secondly, office bearer sob ase, hoile bi amar laga thanks tu loi kena amar aji yate special inaugural guest aro president Chingwang Konyak tai jon ke dia ase. Khali ami khan Poboto nohoi, hoile bi ami khan 21 ahi kena thakia majote etia bi hua nai, bishi settle hua nai. I think, in terms of inauguration, enika ja tu Poboto he poila aha ase. Aro ama khan ke dangor, ami khan ke region dia, etu dangor bhabi bi. AC aro region alag ase. AC tu hoile tu ami khan district status nishina kam kuribo napare de. Hoile bi, when you are given region, apuna tu district status di ase, etu karne bishi thanks di ase. Secondly, etu region parea tu amar laga thanks, amar Zunheboto region president aro tai logote kam kuria khan ke dangor thanks di ase. Ami khan Zunheboto region niche te AC kuri kena thakia tu aji region pari loise. Hoi, age te tu ami khan ekelogote thakile bi bhal ase koi kena mon tu enika tu express tu kurise. Hoile bi central leadership laga bhabina aro desire of Poboto manu, etu khan balance kuri kena ami khan tu eku objection nai. Ami khan apni khan region kuribole thake tu region kuribole dibo koi kena monjur dise. Dukh sukh te ami khan Poboto region noho age te AC kuri kena thake time te ami khan ke modot di kena aha thakibo pare. Etu khan sob nimite thanks di ase. My special thanks also goes to Honorable Minister Kaito Aye, Honorable Advisor Pukhai, Honorable Advisor KT Sakhalu. Tai khan pra ami khan region noho age te ama khan AC khan ki lagi thakise, sob modot kuri kena development hobi, party khan laga kam, dukh sukh te bi tai khan sai kena aha huni kena, on behalf of people of Poboto, sob ama tai khan ke sob ke thanks di ase. My special thanks also goes to Mr. Lukikhe. Tai yate nai aji ami khan logote, hoile bi tar aro tar laga team ama khan Poboto bi etu NDPP thakibo lage koi kena khuli kena AC level khuli kena thaki kena aji tar khan pra AC banai kena thakia pra ami khan aji promotion pai kena region pai kena yate aji region par nimite tar aro tar laga team ke bi amar dangor thanks di ase. Ama khan party manu, maki mata kiman jon yate ase, officers, retired officers, aro sathi khan kiman jon yate ase. Ama khan last 2-3 years te world etu tu ekdom nabhabia laga, poila nadekhia, poila nohoi laga, bishi face kuri kena ahise. Pandemic ahi kena ama khan lockdown kuri kena aha kilan hoi kena ama khan laga bhai, sathi, family bishi murise. Aji ami yate khara kura tu after such a long time ama khan party te bishi murise de, sathi khan bishi murise de, Poboto manu bi bishi murise. Yate khara kuri kena takhan ke bhabi ase. Aro ami khan, we will remember them, though they are no more with us. Ama khan logote nathakile bi, tai khan laga family khan ama khan logote ase. Tai khan laga childrens aro relative ama khan logote ase. Etu karne, as we rejoice getting a new upliftment, region pai kena ami khan khushi pa majote, let us remember those who have been with us and who are no more with us today. Amar sathi Itachu para koise, ami etu kobole kam nai. Aro I don't intend to speak much on that. Tate ami iman kobole mon nai, hoile bi ekta duita point koi dibo. Ki nimite ami khan opposition less government banaise? Aro ki nimite ami khan NDPP join korise? Opposition less government bana tu ki nimite bana ase? Ekta he agenda ase. Naga aro India majote political dialogue ji ase. Ceasefire hoa ekla 25, 6, 7 years hoa ase. Etu karone amar khan MLA, 60 MLA nimite he etu Naga Indo solution tu prolong kuribole nadibo. Tar khan dangor anibo parle bi ami khan yes kobo. Tar khan pura anibo para nai, piche te 50% nohole 80% ani kena 20% piche te anile bi, we should not be there as a stumbling block. Etu karne ama khan united voice dibo. Etu karne ami khan ahi kena government, opposition nathakia government kuri kena poila Indo Naga political solution tu solution kuribole chance dibo lage koi kena etu he main point para ahise. Second point, ki nimite ami khan NDPP te join korise? Simply, short pra ami koi dibo. Regional party duita ahi kena, log pai kena, ekta hua nimite, tate ki nimite eneka hoise, ki nimite tate hoise, etu question kobole nai naki? Ami khan mili kena aha tu kunba political party ke threaten kuribole nimite nohoi. Hoile bi ami khan joma kuri lua tu Naga manu nimite ki best hobo, ki bhal hobo? NDPP constitution te ki likhi kena ase, NDPP manifesto te ki likhi kena ase, etu approval hua para ami khan join kuribo koi kena, join kuri kena ja ase de. Aji tu time nohoi, hoile bi NDPP ki achievement hoise, within short time from now, bishi deri nohoi kena ami khan etu khan sob pabo. Aji tu manu etu kobo pare, tate kobo pare, bishi koi thakibo pare. Hoile bi piche te ami khan janibo, ami khan bhal party te ahise, aru etu party tu bhal kam kuri kena ahi ase, piche te janibo. Ami aji iman ne kobo. Last term, ami apna khan laga MLA ekla nohoi kena, Ishwar morom kuri kena, cabinet minister 2 years 4 months paise. Tate ami khan program, R&B laga program nohoi kena, LADP laga program te bishi launch kurise ami khan. Amar Doctor John para ekta duita touch kuri dise tate. Etu kagos ami khan last term te etu banai kena ase, each and every individual logote poncha nai hobola. Hoile bi ami khan etu loi kena pura bosti te dise, pura organization te dise, pura council chairman ke dise. Aro etu eku relevant hua nai koile tu ami khan reprint nakuribo. Hoile bi etu relevant thakibo na ki bhabile tu ami khan reprint bi kuri dibole icha ase. To ami briefly last term ki hoise, ami aji election campaign tu nohoi, office khuli ase, election tu 5-6 months piche te ahibo, hoile bi preliminary ami khan kut jabole ase, etu kobo nimite etu yate aha ase. Pobodo tu meat production center, in the long run, meat production center te jabo koi kena Three for All piggery launch kurise de. Ami gahori tinta apni ke dibo, apni tinta manu ke dibo, bacha hua piche te. Number 2 tu ami khan green pobodo, itya tok je ase, ghas hali thake, ghas halibo. Aro skilling pobodo, pobodo manu khan skill banai dibo. Ami khan skill tu ki ase explain kuribole kam nai. Recently yate para batch, duita batch, ekta 50, ekta 270, Nagaland Builders and Other Construction Welfare Board ani kena etu skill development tu ongoing ja ase. Ami khan ekta program launch kurise, Beyond Books. Khali kitab pura nohoi kena extra activities te jabo. Aro ami khan ekta program launch kurise, Eco Ride Bicycle Network. Etu itya tu bicycle cholibi koile tu alsi lagi kena thakibo pare, hoile bi etu initiate kura tu ami khan piche te ami khan bhal cholabole ase. Etu piche te janibo ami khan. Ami khan etu khan bi launch kurise. Best village product. Kun bosti te ki laga best ase etu enhance kuri dibo. Back to village. Educated khan, para manu khan bosti jabi na. Ami khan Tuensang Mon te thake khan amar sathi kunba yate para ase Tuensang. Tar khan tok iman dur te jai kena bi bosti te bhal kam bishi initiate kura ase, production bishi kura ase. Pobodo manu khan 1 hour, 10-20 minutes te bohi kena Kohima Dimapur ekla na bohibo. Ajikali laga system tu, ajikali laga advancement tu, educated khan he jai kena production hole bi, ki ki hole bi, sob take up kura ase. Etu karne back to village koi kena ami khan etu bi call di kena ase. Etu khan pare ase, pare nai, sob je ase. Ami khan suku pra significant improvement na dekhe nimite meaningless hoise neki, etu na bhabibo. Hole bi je ase, piche te result olabo. Ami khan HSLC center bi anibo parise. Ami khan PWD EE bi anibo parise. Ami khan dangor rasta duita initiate kuribo parise. Kejumetooma to Khallashire Polytechnic, which is ongoing. Ama khan Soba pra Pangsha, Pobodo ke touch kuri kena, Pobodo bi international map te ahibole initiate kuribo parise. Etu khan briefly last term te ami khan etu khan touch kuribo parise. Ami khan Ishwar para morom kurile 2023 te kut jabo? 2023 te kut jabo? 2023 te ki preparation kuribo lage ami khan? Government of Nagaland direct appointment ban hoise de. Aro etu thik ase, etu ban kura tu thik ase. Aro ami khan najane de. Next government ahile bi ami politician ase, ami khushi khushi para appointment kuribo para tu naparibo naki? Etu 63, 50 plus years of statehood te etu laga practice tu Naga manu ke loi kene iman age te jabo napare naki? Etu karne Naga manu bi competition te jabo lagibo. Best of the best. Etu khan he ulai kena serve kuribo lage. Etu laga spirit te sai kena, Pobodo manu, let us initiate a healthy living, clean life, honest life. Apuni service paise koile enjoy kuribi, service paise koile wholehearted kam kuribi. Aji kam kura khan ke criticize kura koa nai. Hoile bi aji tu kunba government service tu office bi na dekhe de, ja bi na ja, enika bi ase de. Etu apuni ke blame kura nohoi, hoile bi system laga gilti para he enika hua ase. Etu karne way ahead ki ase? Pobodo te graduate above kuri kena NPSC aspirant te exam dibole mon ase, NPSC te exam dibole mon ase, hoile bi coaching lobole napare, nohole bi dukh pa ase. Ami way ahead, first educated khan challenge kura ase. Ami koshish kuribo koi kena ami apuna khan ke para tok modot dibo. 40 students commit kurise hoile bi aji etia 60, nearing 60 apply kuri kena ami khan. That is one. Ekta sector ami etu apuna khan ke loi kena age ja ase. Clean Nagaland, clean Pobodo, clean society. Etu jabole tu first and foremost ama khan government service khan ekdam bhal hobo lage. Etu karne etu initiate kura ase. Etu tu Ishwar morom kuri kena ami parise koile increase kuribo. Etu para dangor increase kuribo. Pobodo manu etia 16 jon ase secretariat te. Etu peon chowkidar nohoi kena 16 Pobodo manu ase, if I am not mistaken. We want to double it, triple it in the next 10 years. Etu laga vision te jai kena ami khan bola ase. As a continuation of Green Pobodo. Green Pobodo laga continuation te ami ekta program design kura ase, Jhum Plus. Ami khan jhum cultivation tu ketia bi charibole nohoi. Hoile bi jhum te khuri katibo, khuri tu burn kuri dibo, lakhs and crores of poisa tu jolai di thaki ase. Etu karne kineka hole jhum apuna khan kheti jabo, kheti tu khuri tu najolai kena khuri tu poisa banai lobo, pachote kheti kura majote para ami khan sapling ani kena gas halibo, all commercial laga jabo. Etu karne as a continuation of Green Pobodo, I am planning to initiate Jhum Plus, tate on commercial lines te para he etu addition anibole kuri ase. Continuation of Skilling Pobodo te ami ekta program anibole ase. Etu Ishwar morom kuri kena parise koile, we will have a multi-task village development program anibole ase. Continuation of skill development. Etu multi-task village development te apuna laga bosti te apuni pura, every house cannot buy generator, every house cannot buy ladder, every house cannot buy tractor, every house cannot buy, ami khan ki lagi ase, etu napare de. Hoile bi, if we have a program where each village have a warehouse, enika thakise koile ami khan village life te sob easy hoi jabo, sob bhal hoi jabo. Etu karne Ishwar morom kurile way ahead ami khan 2023 onwards te etu multitask village development program tu skill development logote initiate kuri kena kuribole ami design kura ase. Ishwar morom kuri kena parise koile, we will also start paving, pavers block tu loi kena sob village te shuru kuribole ami apna khan ke etu kuri ase. Ami ekta village te try kuri ase. Chishilimi village te ami pavers block hali kena sa ase. Etu ami khan Ishwar morom hoise koile, it is not an impossible thing for us. Hoile bi etu tu paribo. Etu karne etu bi apna khan ke janai di ase aji, ami khan Ishwar morom kuri kena ahise koile, we will have pavers block, bosti sob etu bosti tu sapha hobo lage, bosti te bimar samar aha, aro ami khan bosti te jabole mon nathake bi, bosti bhal nathake nimite bi jabole mon nai. Etu karne ami khan with an aim to have a clean life in village, healthy life, environment bhal hobo nimite, etu bi apna khan ke janai di ase. As part of Beyond Books, ami bhabise Beyond Books tu continuation tu ki kuribo? We would like to have ami khan outdoor libraries. Pura bosti te ami khan outdoor libraries initiate kuribole etu bi amar la bhabina kuri ase. Kohima aro Pughoboto manu tu bishi historical relationship bishi ase. Ami khan hajira para kam kura para bi hobi, aro voluntary service para hole bi hobi, Kohima te ami khan bhal kam kuri kena bishi ase. Etu ama khan elders khan bhal para record kuri kena rakhibole napara bi hoi kena aise wala. Hoile bi ami amar laga thanks di ase, amar Nikato Sipu. Etu age te Aphiyemi Kupo Shukulu Kohima la president thakise, aro Vioto Shakhi, ite present Aphiyemi Kupo Shukulu Kohima laga. Tar duijon laga initiative pura ama khan Kohima Village Council ke ani kena ami khan etu function kuri kena, program kuri kena, Pughoboto aro Kohima majote relationship tu rebuild kuribo lage. Etu program ulai nimite bishi bhal. It has been my long dream to have Pughoboto Center in Kohima. Ami khan Pughoboto Center thakibo lage Kohima te. Ekta center thakibo lage, tate ami khan laga dukh sukh kura aha khan bi cholabo paribo, bimar manu bi ahi kena bohibo paribo. Ama khan kam thakile bi sob manu etu ghor tu utilize kuribo lagibo. Kohima village khan in acknowledgement of Pughoboto manu bhal kam kura nimite ama khan ke mati dia tu landslide pura loi jai kena ami khan etu exact location etu ase koi kena aji tu thake nai, hoile bi etu revive back kura ase. Etu paise koile ami khan milai kena Pughoboto Center enika nam mati kena dangor ghor ekta Pughoboto te banabole ami laga ichha ase. Asul tu ami opposition te ja para he etu program khan carried out kuribole napare kena bohise hoile bi, etiya Ishwar morom kuri kena ami khan wapas back ahibo parise koile ami khan etu initiate kuribole etu bi apna khan ke janai di ase. Pughoboto tu Zunheboto district under ase, hoile bi etu geographically aro communication para ami khan Pughoboto tu hodai Zunheboto te jabo napara bishi thake. Ki ki hoile bi ama khan Ishwar morom hoi kena pache te ami khan Pughoboto alag district hoi jabi. Etu hoise koile bi ami khan laga attachment with Zunheboto people tu hodai thakibole ase. Last term te Pughoboto laga rest house tu ekdam bhal para banabole program kurise de. Hoile bi etu ama khan government te bhal para, hodai gondogol hoa para ami khan bhabina nishina kam kuribole napara para etu initiate kuribo para nai. Etu bar te notun nohoi hoile bi ama khan laga Pughoboto rest house Zunheboto te thake tu etu few months from now or few weeks from now etu shuru kura ase. Etu bi apna khan ke janai di ase. Ami jai kena Honorable Minister Kaito ke log kuri kena ama khan contribution tate hali thake every year 15 lakhs. Itu tu, itu bar tu ami khan ke dibi na, ami khan ke di kena ami khan Bokoboto laga rest house tu revive kuribo koi kena tai logote log paise. Tai pura tu dibo para nai, hoile bi kuri thakibi kam tu. Eneka koa para ami yate para, amar side para olop hali kena, common pool para olop hali kena, ami khan laga Bokoboto rest house Zunheboto te shuru kura, itu bi shuru hua ase koi kena itu bi apna khan ke janai dia ase. Ishwar para morom hoi kena ami wapas ahile aru bi ami khan, most importantly, rasta sectors tu ekdam seriously take up kuribo koi kena itu apna khan ke itu bi janai dia ase. Rasta ami initiate kuri kena thakia khan etia sob ongoing te dia ase. Ami Honorable Chief Minister logote bi kotha kuri kena ase. Itu Kheloshe Polytechnic Showuba, Pangsha, I mean, Kejumetema Kheloshe Polytechnic tu second, third phase, second phase tok etia ja ase, third phase, fourth phase ahishe koile tu jai kena Kheloshe Polytechnic ponchibole program ase. Itu karne road sector bi take up kuribo. Itu khan ase, ami detail para janai, right time ahile, itu time te ami apni khan ke detail para ami khan share kuribo. Hoile bi itu ami khan laga, itu ami laga dreams. Etia ami Ishwar morom para ruling te ahishe. Aro etia ruling NDPP MLA hua ase. Etu karne 4 months baki ase naki ami khan etia election jabole? August ase, September, October, November, December, January, February chari. Tate ami miracle kuribole naparibo. Hoile bi government logote thakia te ki kuribo lage aru ami ki kura ase, etu apni khan ke ekta duita kobole mon ase. Etia koa nishina Zunheboto rest house tu shuru kura ase. Rasta nimite ami khan etia bi aji khichili ami khan tu then pra aha dekhi kena bishi apni khan ke morom lagi ase. Heboli mi rasta ami khan dukh pa ase. Even Natsimi rasta bi dukh pa ase. Kilomi KD area bi dukh pa ase. Hoile bi amar laga experience te ami enika sa tu, ami khan rainy season, July, August, September, Honorable Chief Minister tu bishi considerate kuri kena KD Chishilimi aro Kilomi majote tu puisa hali kena ase. Bishi nohoi, hoile bi Awohumi para Kichilimi te bi kali portion para Honorable CM la morom para tate bi puisa olop hali kena ase. Specifically puisa halibole naparile bi, amar khan normal maintenance ki pabo, etu loi kena October te ami nijor department loi kena rasta pura tour kuribo. Before Christmas, ami khan pura rasta tu clear kuribole koshish kuribo. Aro as commitment, next 2023 onwards te ami khan all weather roads banabole koshish kuribo, etu apni khan ke commitment dia ase. Kali portion yate Poboto citizens khan SBI anibo lage koi kena silent procession ja photo dekhi kena aro ADC logote pra huda hudi kuri kena etu dekhi kena apuna khan ke bishi thanks di ase. Bishi bhabi thake, ami khan society proactive nohoile naparibo. Politics te tu ketiaba tu agitation bi kuribo lage, ketiaba tu ban bi kuribo lage, proactive kuribo lage. Ami khan bishi obedient ase. Etu karne etu laga side te tu I appreciate the citizens of Poboto town. Hoile bi kote kuribo lage etu sabo lage. Etu kura tu pabo na nai, etu kura tu ama khan time waste kura ase na nai, etu sabo lage. Tete RBI, SBI Poboto te ahibo nimite last whole term bi ami khan bishi kam kurise de. Aphuye mi hoho tu jai kena Mokokchung te bi ama khan tu Mokokchung niche te ase SBI tu. Tate bi jai kena log pai kena ase. Aphuye mi hoho bi state planning board te bi, I mean, state level te bi mati kena ami khan koshish kuri kena ase. Etu nimite ami khan SBI laga clarity ekta janibi. SBI jaga te kote Nagaland Rural Bank, RBI ase, NRB, tate SBI najabo, sister branch ase. Etu pra he ami khan SBI napai kena ase. Etu nimite ami assembly te bi raise kurise. Last two assemblies te ami raise kurise. Thik ase. Nagaland Rural Bank jaga te SBI ahibole naparile, SBI laga power tu olop etai khan ke di dibi na. Nagaland Rural Bank ke di dibi na. Ki dibo lage? PMGP laga power di dibi na. Industry te PMGP apply kuribole jai, ama khan bahut boto manu bank nai to. Tate pra PMGP apply na kore to. Zunheboto te jai kena bank, tate he banking kuribo lage. Ami khan PMGP selection paile bi, Dimapur te jale bi, apna khan district nohoi, apna ke loan na dibo. Kohima te ahile bi, apna khan Zunheboto ase, apna khan ke loan na dibo. Tate pra ami khan PMGP benefit napa bishi ase. Paile bi bishi dukh. Secondly, ami khan koise, NRB te government laga power olop di dibi na. SBI aro government majote understanding, MOU thakia tu tate dusra power, dusra bank ke nadibo koto olop lift kuri dibi. Ki kuribo lage, etu ami koa nishina PMGP power di dibi, salaries handle kuribole di dibi na. Salary dibi koi kena ami assembly te dui bar hala kurise de. Ami personally jai kena NRB aro finance department ke bi log kurise de last few months te. Itia ki hoise? Itia last month te Government of Nagaland pra relax kuri dise de. Relax kuri dise. Nagaland Rural Bank bi itia PMGP loan poboto para pabo de. Nagaland Rural Bank pension laga pabo de. Nagaland Rural Bank te bank government service transaction hobole power di kena ase. Itu nimite for now, poboto manu khan, ami khan tate confuse na kuribi. Itu aha nimite SBI nahibo, itu nai de. SBI ahibo kole, ahibole dibole mon thakise kole, NRB tu fully utilize kuri sabo chalo. Kineka utilize kuribo? Ami bi LADB ete hali kena account ase, chola ase, chola ase. Ami bi cholabo ete. Apuni bi apuna laga baba ama laga pension sob ete divert kuri dibi. Apuna laga personal account bi sob ete NRB te halibi. Apuna business transaction bi parle ete halibi. All VDBs ete hali dibi. Enika hoise kole NRB tu transaction bishi hoise to. NRB ekla tu naparibo, ami khan SBI bi mangibo. Itu te ahibo de. Nohole tu itia tok tu government has been consideration thaki kena ami khan ki mangi ase, to some extent ami khan ke di kena ase. Itu karne itu misunderstand na kuri kena itu bhal pra jani lobi koi kena itu apna khan ke janai di ase. 4 mahina ase, hoile bi last term te ami khan Asakika PHC nimite bishi bolaise, hoile bi para nai. Itu karne ami khan full swing di sabo within the next 4 months te Asakika te PHC dibo paribo na nai, ami khan Honorable Chief Minister aro Honorable Minister Medical logote kotha kuri kena itu koshish kuribole icha ase. Last term te ami khan ekta sector ete bi ami khan yate pass na kuri kena sob Chozuba rasta he ja ase, KT area. Itu karne KT area tu loi kena poboto cross kuribo nimite ami khan bus, KT bus service dibole bishi koshish kurise, hoile bi para nai. Itu karne etia remaining 4 months ase, amar advisor to Chief Minister etia ase, ami Transport Minister ke bi itu highlight kuri kena ase, koshish kuri kena ami khan bus service tu KT area te within 4 months te paribo na nai, itu koshish kuri ase koi kena itu bi apni khan ke janai di ase. Very soon ama khan yate Sub Divisional Horticulture Officer, SDO, inauguration kuribole program ja ase. Itu bi ami khan last term te pra ama khan tu horticulture belt ase, itu karne ami khan ke horticulture SDO dibo lage koi kena dia tu move kura tu government has been considerate, ama khan ke di kena ase. Ami khan sabo, poboto te bishi nai, hoile bi inauguration program bishi ase. Common Facility Center inaugurate kuribole baki ase, Urban Marketing Complex inauguration kuribole baki ase, hostel inauguration kuribole baki ase. Yate eman dangor outdoor stadium banai kena ase, etu bi inauguration kuribole ami khan baki ase. Hoilebi sobse dangor etia amar doctor sahab koa nishina, doctor, amar piche te clear khobor tu amar advisor to CM and Secretary General kobo, hoilebi ami khan laga mon te icha ase, Chief Minister ek bar ama khan laga propose mini secretariat and ADC complex tu visit kuri dile kiman bhal hobo koi kena ama khan laga mon te etu icha ase. Etu karne ami apni khan ke kobole mon thake tu within this 4 months te ami miracle kuribole naparibo, hoilebi ami khan koshish kuribo. Individual problem hoilebi kiman tok ama khan ekjon ekjon ke sohai kuribole paribo koshish kuribo. Development hoilebi kiman tok paribo koshish kuribo koi kena etu apni khan ke janai di ase. Lastly, amar boboto manu khan, ami khan seeing is believing, dekhia tu believe kuribi na, aro kuribole mon ase o. Dekhia tu biswas nakuri kena, hunia tu biswas kuri thakile ami khan ketia bi age te jabo naparibo. Ami ki nimite etu koa ase? Aji puo boto ki ase? Aji puo boto ki ase? Apni khan laga bhabina te, what is puo boto today? Puo boto tu subdivision majote one of the most privileged subdivision ase de. Not because we are very close to the capital. Capital laga osor te thake nimite ekla nohoi de. Hoilebi ami khan extra benefit turi kena ase. Ki ase jane? We have election district. Puo boto manu election district ase, ekta constituency loi kena boha ase, election district ase. Apuna laga naam budli kuribole Zunheboto jabole kam thakise. Apuna laga vote ballot box dhuri kena Zunheboto jabole thakise. Hoilebi aji puo boto ekta constituency hoilebi yeti pra ama khan laga election laga kam sob khotom kuribo pare. Kune dise? Kune dise etu? Honorable Chief Minister Neiphiu Rio dise to. Refresh your mind. Last term te, 2003 te tai CM kuri kena aha time te pra ama khan ke etu di kena ase to. Etu bujibi. Puo boto is a special subdivision. Why? Second reason ki ase? Ki nimite ase? Ami as MLA, every month, Zunheboto District Planning Board te amar officer khan ke loi kena every month Zunheboto te jabole kam ase to. Hoilebi ami yate pra hoi jai to. Yate pra hoi jai to. Amar officer kun bi najai to. Ami bi Zunheboto najai to. Not that ama khan Zunheboto oppose kura nohoi. Hoilebi ama khan ke etu privilege kun dise etu? Amar Honorable Chief Minister Rio dise to. Clap kuribo lage to. Ami khan aji sub divisional planning board, special sub division planning board loi kena thake to. Etu bi sahab he dise to. Etu nimite ami khan yate pra he ama khan la kam sob khatam kuri ase to. Aji ama khan ke party te region di ase. Kun dise etu? Kun he di ase etu aji? Aro bi etu amar laga Honorable Chief Minister nohoi kena kun hobo? Party tu tar laga nije te pra function kura ase to. Government tu tar nije te function kura ase. Etu karone ami laga weakness thakile, "O MLA sahab, apne etu tu weak ase," kobi. Hoilebi ami apne khan ke loi kena right source te anise de. Apne khan ke loi kena ama khan laga benefit ki hobo, etu jaga te ani kena ase. We have found the right party and the right leadership under Chief Minister Neiphiu Rio. If Pughoboto has to go higher, it is only going to be through our Honorable Chief Minister Neiphiu Rio. Etu mon te etu biswas kuri kena jaibi. Aro aji, ama khan aji region pa majote jai kena ama khan laga kutte pra kiman dukh pai kena ahi kena aji kutte ase etu pahurile nohobo. Ami khan Very soon from now, election ahibole ase. Etu karne ami apna khan ke bishi appeal kuri ase. Aji kiman jon aha ase, aji kiman jon dukh paile bi khobor hunibo koi kena ahi kena, yate dukh pai kena bi yate aha. Apna khan laga mind tu bodli na kuribi. Apna khan laga mind choto na kuribi. Ishwar ami khan logote ase. I have a strong belief God is with us. Aro Ishwar ami khan ke loi kena ami khan kote jabole mon ase, tate jabo koi kena ami khan ke di kena ase. Kiman jon ahise, sob ke thanks di ase. Sob jai kena nijor jaga te prarthana kuri thakibi. Ami khan right time hoile apna khan ke aro matibo. Etu noha tak tu sob manu jai kena nijor jaga te pra ki kam kuribo lage, etu kuri thakibi koi kena etu pra ami khatam kuri ase. Thank you all. Thank you, sir. Now, special number, Inato Asimi and friends. The voice of him that crieth in the wilderness, "Prepare ye the way of the Lord, make straight in the desert a highway for our God." me exalt. Shall be exalted, shall be exalted. And every mountain and hill made the crooked straight, and the rough places plain. The crooked straight, the crooked straight, the rough places plain. And the rough places plain. Every valley, every valley shall be exalted. Every valley, every valley shall be exalted. And every mountain and hill made low. The crooked straight, the crooked straight, the crooked straight, and the rough places plain, and the rough places plain, and the rough places plain. The crooked straight and the rough places plain. Ite ya le phe kyu ye to mo ja ngom ta ye nye ra mi ni sa po hosto. Hosto sim na bu ge bo ba ye music la graduation sha bo ita ke pyu ala ak ak cholo pyu nye sha ne be pak lek tre jani. Ita to ami khan la program te ami khan 19 April to itu sal te ama khan la sab khan to NDPP te jaise. Hole ita tak kita enika hobo na enika bhabna sob party aji ami khan itu sob party nohoi, manu sob ami khan only delegates hi matise. Nohole to party manu bi sob ahibole mon thakise. Hoile bi etu rasta age te ama khan la sab khan nishina rasta nimite kunuba ahibo napare kena from Kilomi takhan tu bhai Kohima kuri kena bi ahi kena ase. Kile koile takhan etu tu ki hoise nohole bi ama khan koi thakile bi party manu pra ama khan la honorable MLA pra koi thakile bi asol ki hoise etu hunibole mon thakia, etu rukhi thakia, etu sir, ami khan la sir, aji sir Abu Metha ahi kena etu inauguration kuri di kena, tala kotha hunibole mon thakia etu time ase. Etu para sob manu tai khara kura time te ami khan bi bishi deri bohi jaise, ek bar khara kuri kena tai ke time di dibo. Thank you very much. Aji laga program laga leader duita, Mr. Hetovi Kapo, Mr. Atoho Kiho, respected President NDPP Pughoboto Region, Mr. Kugaku Sheki, aru tai logo kam kuri thaka NDPP Pughoboto Region laga office bearers khan, Honorable MLA and former minister, my good friend and elder brother, Mr. Yitachu, the two servants of God in this afternoon's program, Pastor Ahovi and Pastor Sheki, the participants of the program, including those who had given performances, Honorable MLA of the constituency, my good friend and my elder brother, Mr. Vikeho, and his gracious lady wife, Madam Vikeho, all the leaders of the area, Gaonbura chairman, village council member, retired officers and government servants, serving government servants, representatives of civil societies and non-governmental organizations, President of the NDPP Women Organization, Madam Vikali Jimomi, President of the NDPP Agri and Allied Organization, Mr. Tali Pongen, President of the NDPP Youth Organization, Mr. Imchatoba Imchen, and his working president, Mr. Luvi Puna, convener of the Minority Committee of the NDPP, Mr. Mohendro, convener of the Student Committee of the NDPP, Mr. Sasha Pom, convener of the Economics and Entrepreneurship Committee of the NDPP, Mr. Minthungo Abed Izung, General Secretary NDPP Administration, Mr. Obed Yemchunger Kuinkar, member of the Media Committee of the NDPP, Mr. David Nyekha, all the office bearers of the Central and the Kohima region, including Mr. Prashil Yepen, Vice President of NDPP, who have accompanied me not only from Kohima, but from different parts of the state, my friends from the press and media, elders of Pughoboto area, ladies and gentlemen. Sobse age Isor ke dhanyabad di ase. Itu dangor program nimite, dangor din nimite. Aji ami khan Kohima NDPP Central Office para hujor 9 baji adha de Isor logo pratna kuri kene, ekku digdar napai kene, alag alag jaga para leader kiman ami logo ahishe, Dimapur, Chumukedima, Zunheboto, Mokokchung para alag alag jaga para ahi kene ami khan Kohima de jama kuri kene, pratna kuri kene, ekku digdar napai kene, Pughoboto town punchia nimite Isor ke dhanyabad di ase. Amar laga entourage, amar laga party behalf te, amar laga honorable MLA aru tai laga lady wife, aru Pughoboto region laga kiman NDPP leaders ase, ami khan ke iman bhal para welcome kurishe, iman bhal bhal gift dishe, aru iman morom para ami khan ke loa nimite, amar team sob laga naam para apni khan ke thank you aru dhanyabad janai di ase. Ami tu apni khan laga neighbor he ase. Chechama bosti laga citizen ase. Pughoboto area aru amar Northern 2 area tu khali neighbor nohoi, hoile bi since times immemorial we have shared strong bonds aru bhai kokai didi boni nishina ekta family kuri kene aha tu khali ami jana nohoi, amar laga baba, amar laga grandfather khan etu kahani koi kene ami khan ke koi. Hoile bi ami nimite 40 sal man lagise Zunheboto, Pughoboto te theng rakhibo nimite. Bishi khushi pai ase, Isor ke dhanyabad di ase, aru aji ami laga first visit in Pughoboto tu aji dikhi pabo para, realize kuribo para nimite apna khan sob ke thanks aru Isor ke dhanyabad di ase. Pughoboto area is a historic and legendary place for all Naga people. Not only for the Sumi community, the sons and daughters of this area, the sons and daughters who have consumed the salt and water of Pughoboto area have given their best for the Naga people. Be it in the Naga National Movement, be it in the journey of the state since 1963. Pughoboto manu tu apnar laga sobse bhal Naga manu ke di kene Naga laga journey, Naga laga sopna realize kuribo nimite, Naga nimite sacrifice kura laga jaga ase. Itu nimite amar nijor laga behalf te, amar party laga behalf te, aru kiman organization ami represent kure, itu sob laga behalf te Pughoboto manu ke thank you, dhanyabad janai di ase for your contributions to the Naga movement, for your contributions towards the journey of the Naga people. We remain grateful to you. And we also look forward to your continued contribution and your continued leadership in the future of the Naga people. The NDPP, itu party tu serious political party ase. Achanak de bana laga party nohoi. Itu party bana agede ama khan laga leaders khan sob section of Naga society logo kotha kuri kene, discussion kuri kene, deliberation kuri kene, party nutun ekta suru kuribo lage koi kene itu decision loi kene NDPP form kura ase. NDPP party tu our foundations and our roots is on regionalism. Not only regionalism, Naga regionalism. Kile? Because ami khan realize kurise ki ekta political party tu Naga laga voice khali Nagaland te nohoi, but we have to voice the feelings and the desire of the Naga people to the global community. Itu nimite NDPP tu regional party ase. Hoilebi, it is a regional party with a difference. Why? We are a regional party that has roots in Naga regionalism with a national outlook. Kile national outlook? And what is the meaning of the national outlook? Today, NDPP has some of the best leadership, not only in the state, but in the region and the country. Ama khan laga president, Mr. Chingwang Konyak, tai ENPO Eastern Area laga leader ase. Apni khan sob tai ke jane. Two times member of parliament, seven times member of Nagaland Legislative Assembly. And from the time he took up politics till today, he has worked with every prime minister of the country. That experience, that knowledge that he comes and offers to the Naga people cannot be measured. Today, our Chief Minister, Mr. Neiphiu Rio, tai India te one of the most respected and one of the senior most chief ministers of the country ase. Country laga decision, country laga policy, prime minister level te, president level te, kiba decision kuribo lage, kiba kotha kuribo lage, consultation kuribo gole, ama khan la chief minister Neiphiu Rio ke bi mati kene, tai bi tate jama kurine khara kure. Naga people are today represented at the national level. NDPP is a member of the National Democratic Alliance. NDPP is a contributing member of India's nation-building aspirations. Party notun ase, hoilebi Isor morom para aru public laga support para ami khan aji government cholai ase, Nagaland government te. North East Democratic Alliance te ami khan member ase. Parliament of India te ami khan laga MP ase. National Democratic Alliance laga committee te NDPP member ase. Election Commission of India te India laga election rules kinika codify kuribo, kinika bhal kuribo, Kinika improve kuribole laga national meeting te ama khan la president tu prime minister lo jai kena meeting te attend kurise. That is why NDPP is a party that is regional in character, but we have a national outlook. Today, Naga people cannot go ahead in isolation. No community, no race, no organization can hope to survive or improve and progress living in isolation. Ekla naparibo, manu logo hat jorai kene, partnership banai kene, collaboration banai kene, Naga tu age loi jabo lage. Itu nimite NDPP tu party with a national outlook. Hoilebi khali tate nohoi. We are a party that is regional with a national outlook, and we have policies and programs that take care of international concerns. Today, NDPP is a loud voice for environmental protection, for preservation of our rich biodiversity, for gender equality and women empowerment. These are not local issues. These are international issues, and our constitution, our manifesto, exemplifies the vision and the roadmap of the NDPP. Aji NDPP leadership laga vision, itu laga sapna tu clear cut ase. Naga political issue te NDPP extends its full-fledged support to the Parliamentary Committee on Naga Political Issue and the Core Committee. Tai khan laga resolution ki loise, NDPP tu itu laga piche te khara ase. We want early resolution of the Naga political issue. We want permanent peace to prevail in Nagaland. Aru Parliamentary Committee aru Core Committee ki resolution pass kurise, calling for early resolution, if possible, even before election, we support that, we stand by that. Our party has given commitment that solution ahise koile, we will pave the way. We will not be a stumbling block. That commitment I reiterate today on behalf of my Chief Minister, on behalf of my President. NDPP will do everything possible as a facilitator to support the peace process and bring peace to our land and our people. Aji amar President, amar Chief Minister laga behalf te kiman nutun party workers, party leaders ahi kena amar NDPP join kurise, sob ke welcome kuri ase. Kali porson ami khan Kohima te meeting kuri kena discuss kuri thaka time te, my elder brother, my uncle, Doctor John Amijon, Chief Minister ke inform kurise ki Puguboto jai kena party region office khulibole ase, VKO logot jabo, program party manu ke log kuri kena ami khan ahi kena apuni ke report dibo. Tai tai laga khushi janaise, aru ami laga salam, ami laga greetings sob logot share kuribi de, koi kena etu khobor Amijon ke dise. Aji yate aha tu ami khan tu advance party he ase. Already my senior have announced, and I am reiterating, the one of the first mini secretariats in the whole state, it will be inaugurated by Chief Minister Neiphiu Rio. Aji ami khan ahi kene yate apni khan logot interact kuri ase, apni khan laga feelings buji ase. I have seen the stadium, the indoor stadium, and some of the facilities which your MLA have shown me. Itu laga report aru Puguboto nimite ki kuribo lage, suggestion ki ase, manu manga ki ase, citizens laga akha ki ase, itu laga report ami khan loi jai kene Chief Minister ke dibo. And Chief Minister will come and meet you, and he will lay the roadmap of his vision for the people of Puguboto. Ami khan tu advance party he ase de. VKO is a good friend of mine. I have come to know him even before he entered politics. Tai politics naja para Amijon tu sathi pai ase. Tar civil society te, NPMHR te, Naga Students Federation te, Naga nimite kam kura tak time para we knew each other. I always used to feel that VKO has greater things destined for him. Tai first time election ja tu bishi mehnat kurise, bishi dukh kurise. Hoile bi itu time te Isor laga program thaka nai niki? But after that, unlike other politicians, he did not give up hope. He worked harder. I remember when he was a defeated candidate, he used to come to Chief Minister office. He used to come to Chief Minister, run around in secretariat, and he continued to work for the people of Pokuput. Ama khan ke bi nachare, to the point of harassing us. But that showed that he had a concern and a love for people of his Pokuput. Inika kuri kene politics tu alag ase, kitiaba hawa pani alag change hoy. Ama khan olop din nimite alag rasta te bi jaise. Hoile bi etia Isor morom pra ahi kena aru milise. Aji ami khan Pokuput enter kora logo logo kiman uncle khan, sathi khan, youth khan ahi kena handshake kurise. Sob china jana purana familiar faces khan he ase. So we are happy to be back together as one family. Dr. John, Honorable MLA Yitachu have already spelled out what sort of vision your MLA has. Itu exaggeration nohoi. Tai thaka nimite koa nohoi. But VKO is a leader who has vision for the people of this area. Not only for the people of this area, but he has vision for the people of Nagaland. Ami jun bishi log pai, bishi kotha kore. Kile mane ami jun la sathi tu politics line de nohoi. So we discuss various policies, various programs, ki kurile bhal hobo. And he is a leader who has vision. Today, Pokuput have to send an MLA to the assembly, not only for the good of Pokuput, not only for the good of this area, but for the good of the Naga people. Today, Nagas need leaders who have a vision for the youth. And that is VKO. How long Nagaland and Nagas will be known for the wrong reasons? How long we will be known for violence, insurgency and AK-47s? Today, Nagaland has to be known for the right things, for the success of our youth, for the winning of our sports persons, for the performances of our artists. Today, Naga laga success story, Naga laga achievement, Naga youth laga talent, aru Naga youth laga excellence para Naga tu famous hobo lage. My elder speaker, Mr. Yitachu, has said, "Nagas are a unique people. We are a proud race." The uniqueness of Nagas are recognized and stated not by us, but it is Government of India, Prime Minister Vajpayee, Prime Minister Narendra Modi, who have recognized the unique history and culture of the Naga people. Today, Nagas have to be known for the right things, for the positive things. The narrative has to be changed. And that narrative will change if young generation leaders, leaders with vision, leaders with a concern for Naga people will rise. Election din nohoi, hoile bi, ami khan laga akha, ami khan laga ekta vision ase ki in the next government, with God's blessing, people's support, Rio government will come back to determine the destiny of the Nagas. Aru VKO will be one of his commanders, one of the warriors who will stand with him. NDPP is with him. Kobole tu bishi ase. Party laga stand, election kinika hobo, etu bi kobole thakise. But my treasurer have already announced. Etu aru kobole kam nai. Green village banabo, green area banabo koa tu, I was inspired by one story. Ami ekta kahani choto ekta kobo. Meghalaya te ekta choto bosti ase. The name of the village is Mawlynnong. Itu ke koi Asia's cleanest village. Meghalaya tu ami khan Khasi manu tu ami khan Naga manu nishina nohoi kene maiki manu laga naam aru title cholai. Shadi hoise koile maiki laga ghor te jane buhe. Bacha tu ama laga title cholai. Village council bi maiki he cholai. So this village, about 25, 30 years back, decided to take certain decisions. Maiki manuhe buhi kene decision loise, ki kurile bosti tu sapha kuribo, ki kurile bosti tu green kuribo, koi kene they took few decisions. Ghor bitor te, compound bitor te, guru, gahori, murgi napalibo. Plastic nacholabo, rasta sapha rakhibo, bathroom, toilet sob tu septic tank thakibo lage. Itu nishina, they took some decisions towards cleanliness, hygiene and being green. In a few years, It became known as Asia's cleanest village. Asia te sobse sapha bosti. Today, 10, 15, 20 crores of money comes into that village every year by tourists visiting it alone. Thousands of their citizens, hundreds of their citizens get benefit through tourism. I think Pukoboto has the potential not only to achieve that level, but even surpass that. Because our community bonding is much stronger, our unity is better. So I would encourage you to continue to pursue that vision, that aspiration more aggressively. He has spelled out a few of his visions. I am assuring you that state government will support that vision. We will do everything to help him to ensure that we realize these aspirations. Party manu etia alag alag rasta para ahi kena ami khan milise, alag alag party thakise. Politics te enika hoi. Etu nimite etia tu ki kurile mili kene ekta kuri jabo lage, etu kuribo lage. Unity thakibo lage. Titia ami khan laga sapna, ami khan laga vision tu realize hobo. Self interest tu ekbar nimite rakhibi, party interest, society interest aru Naga interest tu age ahibo lage. Today, Naga needs peace and unity. Today, Naga needs to unite. Etu koa tu sob manu koi, hoile bi action te nadekhai. NDPP is for unity of the Nagas. How long we will fight with each other under the banner of tribalism? Today, we have to rise above tribalism and work for the Naga good. Naganess tu strengthen kuribo lage. We are a small people, hardly 2 million, 16,000 square kilometers. If we don't unite, how can we overcome our adversaries? How long we will keep fighting? How we will overcome the challenges that lie ahead? Nagas have to unite. Today, as I come here, I make the call for unity. Unity through our party, unity through our government. NDPP party tu serious ase, youth nimite kam kuribo. One of the first decisions we took when we formed the government tu VIP culture hatabo aru meritocracy anibo. Aji kiman gari aise yate, ekta bi lal batti cholai kena aha nai, ekta bi name plate cholai kena aha nai. VIP culture we are against. Kile mane for NDPP, the real VIP are the citizens. The real stakeholder are the citizens. The real leadership of the party is not the one sitting here. The real leadership of the party is the grassroots. You are the real leader, you are the real stakeholder. Bosti manu, grassroots worker nathakile, NDPP bi nathakibo no. Today, our duty, our responsibility is to give importance to the citizens in the grassroots. That is why we have removed VIP culture. Siren eku bi bajai kena aha nai. VIP light eku bajai kena aha nai. Name plate khuli kena putani kura aha nai. Kile mane, our duty is not to behave like leaders, but to serve the people. We are committed to continue to serve the people. Ami khan laga best, ami khan laga mehnat, kiman hard work ase, Naga public nimite dibo. We will contribute, we will sacrifice, and we will give our best efforts towards the welfare of the Naga people. Under the motto of NDPP party, that is facta non verba. Kam para, kotha para nohoi. Thank you for listening. God bless the Naga people. Long live NDPP. Kuknalim. Ami khan ekdum etu hunibole mon thakia para gari jabo naparile bi theng para bi mon di kena aha tu etu sir la kotha hunibole nimite ahishe. Etu para I hope sob bi satisfied hoishe koi kena moi bhabna ase. Thank you very much, sir. Etia ama khan program te nai hoile bi etu Ajikali tu etu khan eman nathake hoi jaise. Etu muk baja, ami khan la area te ekjon ekdom specialist etu ekta ase, etu ke tai ke aji etu kuribole tai ke time di ase. Vinto Chishi from Kilomi village. Aji kalo na lo shikin tani, ala khan do shikin ti, kiji lu kushimi, lir kimi, kun tala shikin ti ko tes lani. Ili zi delo, nung oli shi, ni ko dum na bu kul shi, khe zi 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 ya gila, ale hi ko ken te yo rong na chi lo no, ala khan do shikin tani. Alo su mo gila ni ni ki ki la na mo. Ile to kul kushi mo ne ni te ono. Alo ki ni ki je ki le. Ale kun zi mo na ni ma do she ma ki ni hi ko pe si. Nong lo zi zi re ni ke mo la ka mo hi ko pe si ne. Thank you. Bishi, bishi thanks Isor ke dia ase. Ami khan la program ki thakise, starting pra aji morning to ami khan sob bi mon bikha jaise, pani giri kena ami khan kina hobo no koi kena. Hoile bi Isor tu ami khan ke morom kura pra aji bishi bhal din dise. To prai first tu Isor ke thanks dia ase. Aji program te ami khan la inaugural guest pra jai kena sob kiman eti participate kurise, sob ke dhanyabad dia ase. Naam sob kobo moikhan bishi deri hoise, etu khan nokoile bi program te participate kuri dia, nohole bi ahi dia khan ke sob ke bishi thanks dia ase. Etia tu ami khan la pastor Ugato Shepe ke prarthana kuribole time tai ke dibo. Tai etu last prarthana kura time te ama khan etu khotom hoi kena ama khan lunch khabole ase, etu pra etu la information bi olop di dibo. Etu nimite bi prarthana kuri dibole ama khan la pastor ke request kuri ase. Aru after the meeting ama khan la inaugural guest aru ta logote aha khan tu yate thaki jabo etu RD hall te. Aru Kohima, Dimapur te aha khan, ami khan la NDPP office te, region office te tate pra apni khan la table tate ase. Aru ground te ama khan bosti la naam likhi na thakibo, sector. Ato gujai ke khla na, aje hebe pa na ni ground lo. Ke to no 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 kuno to gujai ke na, a bujai kum zi hebe pa mo ke ke mo, ke ti mo mo, atashi, asi ki kha. Oki to ishit ba hol na ti aje hebe sa, da be sa ground na khba nang ge ashe ishna. Ti shi kwit bo bu no, ni no wa na chup no bench ke te pitani. Eta ga she ko shi new vice president ahobi. Amo ahobi su no, oile new office lo wa na ni. Ke tong no, no ngui ga ki me ko. Ku apa blo nyung na in charge ke sepan ge hu. Ku in charge ke na banai teng ge ko nyung wa personally. Public phone shipan ki utla ki open wa new vice president office asuk shole ben ke shi, pono lo, tani ibo new pastor bela, egan, asha khao ki ni wolo no, itaki, ni ngui de wen ge la, ni sasu ben ge ishi wa na chinga ona shi shi ben ge new pastor besa ni. Akin shini. Al hoshe, al hoshe, al hoshe. Aki mite, aji kipi, aji kuvna chitwe aki ulho. Oshi kimite ani, oshi shi ani. Atsalo atkhot hipo ghemuno ovilo ko akethu ina akethu e. Azam la aki viu kümgha pesü ninglo tsüna ning pelo na ghe. Ni küpüko jeli kuko pikti ke hipoko kümtsü to kulu bukivi tsüke oshikimi te ani. Shi atsalo hipo lo nono. Ni Nagaland la shiye, NO timko sabe pidi ke ghemuno, nono kishelu kemi. Ighe le hile hi ni pongo boto sub division la ighe pazü. Ni pongo boto khola khaka mlo. Kiu na chipiu, kiu no kucho. Enu kiu na puthon nani. Momu kiu na aküzü pukena. Pesü küsa jebe tsikemi. Kümtsü ambia lhona kümgha tsüpeni. Hile hi, aküpüko pala, aji siski hutoi, igana khakut bo beskemi kümtsü sho kümgha tsüpeni. Ahu kilishi igana khakut bo skemi kümtsü sho kümgha tsüpeni ki oshikimi chane. Ni küpüko jeli boko to kulu shilu kiu ye, ni kika ni kum to nilo kitsina kümai, eki mo vilo ka ake tsoi. Al hona khaju sike, oshikimi tani, alu kimi shike aküpüko jeli boko shekhameni itake, nono kümgha tsükyo, lipi tsü jeli boko petani kutani ki ho. Ithu kulu khine thakiye, amina asno khukimte shikimte bai, eki mu ithu kümlo khine ke pasa. Al ho timko pila na ke petha ke ola kela. Ashi ang ko se bini ke age bina mu timko kümtsü. Niu petha ke suno tsana shikimte be tsipeni. Elu chukulu mi shokulu mi kümtsü pila na ke, ke kümgha shili peni ke oshikimi te. Ni küpüko jeli boko shekhameni itake. Paro pa shekha le thepha na la, le thepngwa la cheso ni kutani kyo, e kho chekela, e chekela, kata se kapna lo, te che te ka shina sa kyo, ambia hone te boko kümtsü la so sa peni kyo shikimi te. Ni lo ni lo thoke cheli kümtsü, pipi ches kyo la lo yini kete mona, ni küpüko jeli boko kümtsü, asho ho pipi speke ona, shikimi te o tsege, ambia hone toklo bo kümgha tsü peni, apu ana hong kim chul chelana ini khane. Amen. Alhoshe, alhoshe, alhoshe. Sir. हाँ, खत्म हो गया, बंद कर दीजिए। कैमरा निकाल देगा? Hey, you haven't started yet? It's very low quality water tank. Just shut up. The shopkeeper has given us 5 years of guarantee. Or forget 5 years. Drinking water from this tank can be very dangerous. Inside surface is also not plain smooth and pure white. Why don't you do one thing? Install a Nipco Taj water tank. Just keep quiet. Fix it. Forget it. Let him die. Hey. Hey. Hey, I'm Yamraj. Huh? I'm not dead yet. You aren't dead, but the low-grade water tank that you're using, your death is inevitable. Let him die. See, I'm very busy otherwise, but today I had some free time. So I've come to take you. Let's go. No, I won't go. Let's go. No, I won't go. You have to go. I won't go. You have to. God, please save me. I have small kids. Child, my child, what happened? He's using third grade quality water tank. My child, if you'd have been using Nipco Taj water tank today, you'd have been with your family right now. Look, we also use Nipco Taj water tank here. Okay, God, just save me. Move it! It was a dream. We also use Nipco Taj water tank here. Nipco Taj water tank.